Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Em hatibîn behsa mekruhatê destmêjê. Ka destmêjê de çi tişt mekruh in, em ê behsa wana bikine. Divê ve yukrehu fil wudu'i el umuru taliyetu. Divê li destmêjê de mekruh e van tiştê ku werin em bêjin. Yê ewil el israfu fil may. Yanî merov avê de israf bike. Zêde avê istimal bike ev mekruh e. Ve teqtîru fîhî ve yaxud merov hindik yanî i'tidalê hindiktir merov istimal bike ew jî mekruh e. Yani merov zêde jî istimal bike mekruh e û hindik jî merov istimal bike dîsa mekruh e. Çimkî ev xilafa sunnetê ye. Û yek jî Rabbê Alemê Celle Celaluhu ate dibêje estaizu billah ve la tusrifu innallaha la innehu la yuhibbul musrifin. Dibe hûn israf nekin, Xuda heş insanê ehlê israfê nake. Ê israf ew ku tecawuza sinir e, merov sinirê xwe derbaz dibe, israf ew e. Yani di destmêjê de sunnet çiqas e merov avê istimal bike, me berê got, me got peyamberê Xwedê bi kulmekî av destmêj digirt. Merov ji wê zêdetir destmêj bigire dibe israf. Û yaxud kêmtir destmêj bigire dîsa dibe yani mekruh dibe. Hadîsek heye Ebu Dawud rivayet dike ennehu qala sallallahu aleyhi ve sellem innehu seyekunu fi hazihi'l ummeti qewmun ya'tedune fi't-tahuri ve'd-duai. Divê wê ji vê ummetê de zemanê pêş de wê hinekî hebin ji vê ummetê, qewmekî hebê ya'tedune fi't-tahuri ve'd-duai. Wê di destmêjê de ava destmêjê de jî wê ji heddê xwe tecawuz bikin, wê israf bikin û duayê de jî wê israf bikin. Te dît ava destmêjê de ew e ku merov zêde istimal bike. Duayê de jî israfa duayê çi ye? Yani ifrata duayê çi ye? Ifrata duayê ew e ku merov hin tişta xusûsî bixwaze û wesfê xusûsî pê bixwaze. Mesela merov bêje ya Rabbî tu filan tiştî bidî min, wesfê we, şeklê wê halê be, vî şeklî bê, tu erebekî bikî qismetê min, modela wê ev qas bê û rengê wê spî bê û otomatîk fitês bê, vî şeklî, vî şeklî merov dua bike, ev jî yani ifrata duayê de ye. Ji ber vê peyamberê me wisa gotiye, dibê zemanê ku pêş de hinekî ji ummeta min rabin, hem bi destmêjê de wê ji heddê xwe tecawuz bikin, hem duayê de. Ji ber vê israfa avê de merov avê zêde destmêjê de istimal bike, ev mekruh e. Ê di dua teqdîmul yedil yusra alel yumna. Merov destê çepê li ser destê rastê pêşiyê bişû, beriya wê bişû, ev jî isra, ev jî mekruh e. Ve yaxud ve teqdîmul riclil yusra alel yumna. Piyê çepê berî piyê rastê merov bişî, ev jî mekruh e. Çimkî ev jî xilafa sunneta peyamber e, fi'la peyamber aleyhi salatu vesselam. Peyamber ewil destê rastê şûştiye, peyre destê çepê, ewil piyê rastê şûştiye, peyre piyê çepê şûştiye. Mekruhê sisa et-tenşîfu bi mendîlin. Merov xwe mendîlekî ve yaxud xewliyekî ziwa bike. Dibe ev jî mekruh e illa li uzrin. Eger mezereta merov hebe ne mekruh e. Mesela wekî keberdin şedîdin. Mesela zêde serma ye. Ew herrin yuzî me'ehu beqaul mayî alel udwî. Yaxud mesela zêde germ e, eger av bêne ser edayê bedena merov, merov pê eziyet dibîne, ev jî mezeret e. Çimkî dibe delîla vê çi ye? Çima merov destmêjê de ava destmêjê xwe pê ziwa bike ev mekruh e? Buxarî Muslim her duka jî rewayet kiriye, bije ennehu sallallahu aleyhi ve sellem utiye bi mendîlin felem yemessehu. Dibe ji peyamberê Xwedê re aleyhi salatu vesselam mendîlekî anî ji bo xwe pê ziwa bike rûyê xwe, felem yemessehu destê xwe nedayê, xwe pê ziwa nekir. Demek ki wextê merov Bê mezeret xwe bi mendîla xwe bi xewliya ziwa bike ev jî mekruh e eger mezereta meriv tune bê. Ê çara mekruhê çara destmêjê de darb bil wechî bil mayî. Wextê meriv avê davê serçevê xwe wisa meriv şiddet bavêje rûyê xwe. Ha ew jî mekruh e. Çimkî ev jî munafiyê tekrîma însan e. Çimkî însan mukerrem e, muşerref e. En bedena însana de jî ciyê muşerref, mukerrem jî rûyê însana ye. Ji ber wî qasê meriv avê bi şiddet bavêje rûyê xwe ev jî mekruh e. Mekruhê pênca الزيادة على ثلاث يقينا بالغسل أو في المسح أو النقص عنها. Divê mekruhê pênca jî ev e destmêjê de marov ezayê ku bişû sê cara zêdetir mirov bişî. Mesela sê car zêdetir marov rûyê xwe bişû mekruh e. Marov piyê xwe ya xwe destê xwe mesha serê xwe sê cara zêdetir bişû bikê mekruh e. Çimkî sunnet sê ye. Wextê mirov sunnetê derbas bî mekruh e, ne baş e, gere mirov neke. Ve yaxud kêmtir mirov du cara ve yaxud carekî rûyê xwe bişû ve yaxud dest û piyê xwe. Yanî mirov sê cara kêmtir jî bike mekruh e û sê cara zêdetir jî bike dîsa jî mekruh e. Qala Resulullah sallam ba'dema tewadda'a dibêje Resulê Xwedê piştî ku destmêj girt selasen selasen sê car sê car. Hakeza lodu Pêxemberê Xwedê got destmêj vî şeklî ye. Femen zade ala haza divê ku ji vê zêdetir bike yanî sê cara zêdetir rûyê xwe dest û piyê xwe bişû ew neqesa yaxud kêmtir bişû feqet esaa we zeleme. Divê ewî nebaşî kiriye û ji heddê xwe tecawuz kiriye. İmam Nevî jî mecmu'ê de dibê ev hadîs sahîh e, mana wê jî ev e. Yani insan kî i'tiqad bike, bawer bike sünnet sê cara zêdetir e ve yaxud kêmtir e, evî insanî nebaşî kiye ji heddê xwe tecawuz kiye. Çimkî muxalefeta sünnetê kiye, sünneta pêxember jî sê car sê car e. Yani ne kêmtir ne zêdetir. Ê şeşa mekruhê destmêjê el-isti'anetu bimen yexsilu lehu a'dahu. Divê merov yardimê karî jekî bixwaze bêje were arî min bike ez destmêja xwe bigirim. Yani avêl piyê min bike, avêl destê min bike. Min xeyrê uzun ama bê mazeret. Wextê mazeret hebengê ne mekruh e. Ama wextê mazeret tune be merov alîkarî jekî bixwaze û bê heta destmêja merov bigê arî merov bike merov destmêj bigire ev mekruh e. Çimkî destmêj ibadet e. Ev yardıma ji xelkê werin destê merov avê pê dekin û piyê merov ev jî pişkî tekebur tê de heye. Ev tekebur munafiyê ibadet e. Ê tersê ibadet e. Ji ber wê yardıma ji xelkê heta ku merov destmêja xwe bigire ev jî mekruh e. Ê hefta el mubalagatu fil madmadati wel istinşaqi lissaimi. Mesela insanê rojîger zêde avê wextê têxe pozê xwe, têxe bêvila xwe, devê xwe mubalaxe bike ev jî mekruh e. İnsanê rojîger. Ama insanê ne rojîger bê yani sünnet e. Çiqas mesela avê bibe jû jî zarar nake. Ama insanê rojîger ji bo roja wî neşkihê bila mubalaxe neke. Ku mubalaxe bike dîsa mekruh e. Yani wextê ku ege here jû dibe ku roja wî bişkihê, wextê bikeve geriya wî de dibe ku dîsa roja wî bişkihê. Çünkü Peygamber Xwedê gotiye aleyhi selam ve baligh fil istinşaqi illa en tekuna saiman bêje mubalağa bike istinşaqê de yani wextê te av destmêjê de avê te bêvla xwe pozê xwe wî çaxî zêde mubalağa bike wextê ku tu saim bî rojîger bî wî çaxî wisa neke. Yani sünnete merov mubalağa bike li ema wextê me ne rojîger bê wextê me rojî bê wî çaxî ne sünnete wî çaxî mekruh e. Dedî me madmada wextê merov avê têxe devê xwe jî ew jî qiyasa wê kêne ser wextê merov avê tavê pozê xwe ew jî wekî wê ye dibêje. Tiştê destmêjê dişkînin. Newaqidul wudu'ê tiştê destmêjê dişkînin. Bijî yenteqidul wudu'u bi xemsetê eşyae. Divê destmêj pênc tişta dişkê. Yê ewil kullu ma xerece min ehad sebileyni min bewlin ew gaitin ew demin ew rîhin. Divê çiqa tişta ji paş û pêş derê ji destmêja biçûk dibê a mezin dibê ji xwînê dibê ji bayê dibê destmêja insan pê dişkê. Allahu Teala Cenab-ı Allah Xwedê Celle Celaluhu dibêje. Ew caa ehadun minkum minel ghaati. Ve yaxud hinekî ji we biçin destmêja mezin bigirin bên bila destmêja xwe nû kin. Ve rewel Buxarî ve Muslim dîsa Muslim Buxarî rewayet kiriye an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qala dibe Ebu Hureyre dibêje qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibe Resulê Xwedê gotiye la yaqbalullahu salata ahadikum iza ahdasa hatta yatawaddaa Divê Xuda Celle Celaluhu mêja yekî ji we qebûl nake wextê ku bêdestmêj bibe heta yeteweddae heta ku destmêj negê. Yanî heta ku destmêj bigê insan mêj bike bê destmêj mêja wî Xuda qebûl nake. Feqala recul min ehlê Hadramewt mel hedesu ya Eba Hureyre Divê zalamekî ji ehlê Hadramewtê got hedes çi ye yanî bêdestmêjî çi ye ya Ebu Hureyre qale fusaun ew duratun. Got bal be insana bikevê. Yanî çi deng hebê çi deng tune bê. Wextê bal be insana dikevê destmêja insana dişkihê. Û gere mutleqa destmêja xwe nû bikê destmêj bikê. Ê qiyasa tiştê dîtir ji wextê ji paşî pêş derkevê ew jî wekî bayê ne. Demekî destmêja insan vana dişkihê. Ê di dua ennewmu gayrul mutemekkinî. Razana gayrî mutemekkinî. Mesela temekkun çi ye? Razana ku merov paşiya merov erdê de jidandî merov razê. Destmêja merov naşkihê. Wextê mo razê. Wextê valehî navbeyna dest meqeda merov û erdê de hebê wî çaxî merov razê destmêja merov dişkihê. Ca dibê ve gayr ve temekkunu en yekune calisen ve meqadetu multasiqatun bil ardî. Dibê temekkun ev e ku insan wextê rûnê paşiya wî erdê ve ne jidandî bê razê destmêja wî naşkê. Ema men name ala heyeti mutemekkinî fela yenqudu wuduhu. Dibê ema yê ku razê ser heyeta mutemekkinî destmêja wî naşkê. Heyeta mutemekkinî me got çi ye? Ew ku wextê rûtinê radizê paşa wî li erdê ve jidandiye, valehî navbeyna meqeda wî di erdê ve tune ye. Ew wî şeklî razê destmêja wî naşkihê. Ve delle ala haza ma rewahu Muslim. Divê deletê ser vê dikê tiştê yanî delîla li ser vê ye tiştê ku rewayet kirî Îmamê Muslim an Enes radiyallahu anhu ji Hezretê Enes rewayet kiriye qale gotiye û qîmetu salatu divê îqama li mêjî hate kirin camiya Pêxemberê me de aleyhi selam û nebî sallallahu aleyhi selam yunacî rajulen divê wî esnayê de Pêxemberê Xwedê dizî zelamkî re xeber da mirovekî re xeber da Felem yezel yunacî heta nam eshabû. Divê wisa xeberdana xwe dirêj kir Resûlê Xwedê heta sehabî tev wisa rûniştî hêviya limêjê mayîn wî şeklî razihan. Sümme caa fesala bihim. Bijî pişte pêxemberê Xwedê hat û wî şeklî rabî pêşewa limêj kir. Yanî sehabî wî şeklî razabîn û dîsa rabîn limêja xwe kirin. Çima çimkî paşa li erdê ve jidandî bî wî şeklî razabîn. Dîsa ji Enes hatiye rewayetkirinê qale gotiye kana eshabu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenamune summe yusallune ve la yeteweddeune. Divê sehabiyê Pêxember selam radizana yani camiyê de û piştre radibîn mêj dikin destmêj nedigirtin. Ê ev jî eşkereyê açiq e demekî wextê rûniştî razan e û ser heyeta mutemekkinî. Yani paşa li erdê ve jidandî bî hêviya li mêjê mabîn bi wî şeklî razan e. Ji ber wî qasî destmêja wa nedişka. Lennehum kanu fil mescidi yentazirune salate. Çünkü ew jî camiye de bîn hêviya mêjê mabîn. Û ala emel en yaqta hadisehu sallallahu aleyhi ve sellem fuceten yusalli bihim. Yani ew jî umuda ku Peygamber Samê xeberdana xwe birê were pêşewa li mêj kir vê umudê hêviya hêviya peygamberê xwe dê bîn ema bûyî şeklî raziha bîn. Lê ema dîsa peygamber hat pêşewa li mêj kir ranebî neçûn destmêj negirtin demekî çima çimkî meqeda wat erdê ve ji dandî bî wî şeklî raza bîn destmêja wî şeklî naşkihê. Ê sisiya zewalul eqlî yani wextê eqlê merov herê destmêja mû dişkihê. Bi sukrin ew ixmain ew meradin ew cinûnin. Yani bi serxweşiyê eqlê mû herê ew ixman ve yaxud merov hişê xwe winda bikê. Ew meradin ve yaxud nexweşî gî ser merov de vê dîsa eqlê mû herê. Ew cinûn ve yaxud merov dîn be te dî dînîtiye de jî eqil diçê. Wextê eqil çû destmêja mû dişkihê. لأن الإنسان إذا انتابه شيء من ذلك كان هذا مظنة أن يخرج منه شيء من غير أن يشعر. دبي إنسان وقت تشكي با بسري. Yanî serxweş bê veya xwe hişê xwe herê, nexweş bê, eqlê wî herê. Yanî dibe ku tiştekî ji însan paş û pêşiya însan derkeve ew jî pê nehesê. Ê ji ber wê yanî ev jî wekî xewê ye, eqilçûn jî wekî xewê ye, wextê eqlê însan jî diçê dîsa deşmêza însan dişkê. Ê çara lemsu reculi zewcetehu ew el-mer'etel ecnebiyete min geyri hailin. Di vê wextê însan zelam destê xwe bide pîreka xwe. Yanî destê wî, ezakî wî li pîreka wî bikeve ya xwe pîrekî ecnebî bikeve ema bê perde. Perde navbeyna wî û wê pîreka ecnebî de ya xwe pîreka wî de tune be. Wî çaxî destmêja wî dişkê li gora mezhebê Îmam Şafî. Ema li gora mezhebê Îmam Henîfî naşkê. Lê belê li gora mezhebê Îmam Şafî dişkê. Pîreka ecnebî kî ye? Hiye kullu imra'atin yahillu lehu zewacu biha. Çiqa pîreka ku nikaha wî lê caiz bê. Caiz e ku pê re bizewicê, wextê ku bêmêr bê û dikare pê re bizewicê, ew ecnebî tê hesabê. Mesela Xuda Celle Celaluhu dibêjê ew lamestumun nisaa. Yani vir de İmamê Şafii dibê hûn lemsa piyeka bikin. Yani vir de lamestum İmamê Henîfî dibê mana cima ye ama qiraatkî mutewatir lemestum jî hatiye. Ne lamestum, lemestum jî hatiye. Ji ber vê lemestum jî mana duqunme ye. Hema duqunmî ji hevdû bin. Yani hema li hevdû bikevin. Yani ezayê zilam û piyekê li hevdû bikevin destmêja her dua jî dişkihê. Yani İmam Şafii delîla ev e çimkî divê qiraatkî mutewatir lemestum hatiye. Ê lemestun hema duqunme ye. Lê belê İmam Henefî divê naşkê. Ê pênca mesul fercî destdana ferc, destdana ewretê xwe. Yaxud ewretê xwe yaxud ewretê yekî dî. İnsan min nefsî ew min xeyrî. Yani çi ewretê wî bê çi yê başqa bê destê yekî lê bikevê qibûle ew du birin. Çi paş bê çi pêş bê bi batinil kefê batinê kef. Yani kefa li hundirê kefa merov de. Yani wextê merov destê xwe wisa têne ser hevdu cihê ku hevdu digin ew batinê kefa merov e. Yani aha li vir destê merov li ewretê min bikevê we ya xwe li ewretê yekî bikevê paşiya yekî bikevê ya xwe pêşiya yekî bikevê destmêja merov dîsa dişkihê. El-umur allati yashtaritu leha al-wudu. Wa tiştê ku destmêj jê re şert. Yani bê destmêj nayên kirin ew çi tişt in? Yek jê es-salatu limêj e. Nimêj bê destmêj nayê kirin. Gere mutlaqa merov destmêj bike newka mêja xwe bike. Çimkî Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum ve eydiyakum ila al-marafiqi ve emsahu bi ruusikum ve arjulakum ila al-ka'beyni. Dibe ey wa kesî ve îmananî wextê hûn rabîn ser li mêjê qameta mêjê faghsilu wujuhakum dibe hûn rûyê xwe bişûn ve eydiyakum ila al-marafiqi destê xwe jî bişûn digel mirfeqa digel enîşka ve emsahu bi ruusikum serê xwe mesah bikin ve erculakum ila al-ka'beyni ercula etfa ser wucuha ve ye yanî hûn rûyê xwe bişûn piyê xwe jî bişûn û digel ke'ba digel gûzika Avir de Rabbê alemê emir kiriye. Gotiye wextê hûn mêj kirin mutlaqa destmêj bigirin. Peygamberê Xwedê jî dibêje aleyhi selam La yeqbalullahu salata ahadikum iza ahdesa hatta yatawaddaa. Divê Xweda mêja yekî ji we qebûl nake wextê bê destmêj bê heta destmêj bigê. Dîsa hedîskî dî he Muslim rewayet kiriye La tuqbelu salatun bi geyri tahurin. Mêja bê destmêj qebûl nabe. Yani mutlaqa gera mirov jê re destmêj bike. Ê di dua ku destmêj jê re şert tiştê di dua tawafa Kebê ye. Et tawafu hewlel Kebetê. Wextê mu dûra Kebê tawaf dike ger dîsa mirov destmêj bê. Lene tawafeke salatî. Çimkî tawaf ji wekî li mêjê ye. Tecibu fîhil taharatu. Wacibe mirov dîsa tawafa beytê de jî destmêj bê. Çimkî Peygamberê Xwedê gotiye aleyhi selam Et-tawafu hewlel beyti mislu salati divê tawafa dûra beytê jî wekî li mêjê ye illa ennekum tetekellemûne fîhî enceq hûn dikarin tawafê de xeber bidin. Merov melûm e li mêjê de merov nika xeber bidê lê belê merov destmê li tawafa beytê de dikare xeber bidê. Bêje tawaf jî dibêje wekî li mêjê ye Demekî ji vê tawafê re jî destmêj şert e. Encaq hûn tawafê de dikarin xeber bidin, li mêj de hûn nika xeber bidin. Ema dibêje femen tekelleme fîhî ê ku tawafê de xeber bidê mijûl bê fela yetekellemenne illa bi xeyrin. Yani ne tişta bi xêr bê bila mijûl nebê. Demekî tawaf jî wekî destmêjê ye mutlaqa yani wekî limêjê ye gere mutlaqa merov jê re destmêj bigê. Yani bê destmêj tawaf jî necaiz e. Ê sisa mesul mushefê ve hemluhu. Yani wextê merov destê xwe bide mishefê, Qur'anê, wextê merov Qur'anê hilgê gere mutlaqa dîsa merov destmêj bê. Bê destmêj merov nikare destê xwe bide mishefê, Qur'anê, merov nikare hilgire jî. Qal Allahu Teala Cenabê Allah Xwedê dibêje Celle Celaluhu la yemessu illa el-mutahharun. Dibe insanê ne bi destmêj bê nikare dest bide Qur'anê. Wa qala Rasul selam Peygamberê Xwedê jî dibêje aleyhi salatu selam la yemessul Qur'ane illa tahirun. Dibe insanê ne tahir bê yanî bi destmêj bê nikare dest bide Qur'anê. Divê suretekî wisa kamil ji bo destmêja Peygamber Eslam tiştekî destmêj girtiye bi ferdê ve sunetê ve û beyana fazîleta wê û mesela piştê destmêjê piştê mê destmêjê jî merov rabe du rikaat sunet bike çiqa xêra wê heye vir de hedîsekî em ê wê hedîsê bixwînin. روى البخاري في صحيحه بجي بخاري صحيحة خدا رواية كريا عن عثمان بن عفان رضي الله عنه. حضرت عثمان رواية كريا أنه دعا بوضوء. دبي حضرت عثمان غازي كي گهنكي آوا دسميج مربينن. فأفرغ على يديه من إنائه. دبي شوي آوا دسميج والك سر دسته خو هر دو دسته خو شوي فراخا دسميج شوي فراخا آوه. فغسلهما هر دو دسته خو شوتن كفا دسته خو ثلاث مرات سه جارا. ثم تمضم ثم تمضمد. بشرى حضرت عثمان آب خسته دوی خو دوی خو وردا و استنشق خسته پوزه خو و استنسر پوزه خو جواله کرد. ثم غسل وجهه ثلاثا. بشرى روی خو شوشت سه جارا و یديه هر دو دسته خو الى المرفقین ثلاثا. ده هر دو دسته خو جی دگل انیشکا شوشت سه جارا. و في روایت من روایت بجه ثم غسل يده اليمنى ثلاثا. بشه دسته خوی راست سه جارا شوشت. ثم غسل يده اليسرى ثلاثا. بشه دسته خوی چپ سه جارا شوشت. ثم مسح برأسه. بشه مسح کرد سه خو مسح کرد. ثم غسل كل رجل ثلاثا. بشه هر پیکی سه جارا شوشت. یعنی روایت کرد بجه ثم غسل رجله اليمنى ثلاثا. بشه پیه خوی راست شوشت سه جارا. ثم غسل رجله اليسرى ثلاثا. بشه پیه چپ شوشت اوجی سه جارا. ثم قال بشه حضرت عثمان بجه رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي. دبیم پیغمبر علیه الصلاة والسلام جی دیتیه عینی وکی دسمیج من دسمیج دیگر. هازا چاب دسمیج من چه شکلی وگا گرد پیغمبر جی عینی بی شکلی دسمیج گرتیه. و قال پیغمبر خودی گوتیه من توضأ نحو وضوئي هازا ایک وکی دسمیج من دسمیج بگیره. ثم صلاة ركعتين بشه دو ركعات الميج بکی پشت دسمیجی لا يحدث فيهما نفسه. يعني توي هر دو ركعات هذا القلب خود بحث الدنيا هنا كي تشتكي الدنيا هنا كيف بيراوي يعني جغير اخواننا مثلا الميج ده مرو دخوينه ودعاء باش خاطر تشتكي ما مسألة الدنيا هنا كيف بيراوي غفر الله له ما تقدم من ذنبه. دبي خدا جل جلاله گنهوي بوري توا عفو دكي اما گنهه بچود كلام بردن. اب حديثي امام بخاري روایت کیه حدیث صحیحه. بجه ایکو صاد دسمیجی کی تام بگیره درکعات سنجی پشته بکی دوا درکعات دا تشته کی دنیای نین بیرا خوا خدا جل جلاله گنهه یه بره بوری توا عفو دکه. demek ki گنهه یه پچک عفو دبن. گنهه کبائر جی شرط و بین جه توبه بکه demek ki اوج عفو دبنه. خدا جل جلاله ما توا بگرنه انسان قنچ انسان مسلمان انسان کو دسمجا خوا خوشک دیگرن ما بگرنه جوانا و ما بگرنه جوا کسی کو وقت بکبن سر میجه ده تشتکی دنیای نان بیرا خوا ما بگرنه جوانا. صلی الله علی سیدنا محمد النبی و علی آله و صحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.